Mon karo terhormat bi' jabatan, 5 taon. 5 taon, nèngan. Nya. Yang terhormat Bapak Bupati. Iyâ, rèng ghi' dhâddhi madâ ta' èolok terhormat, wis. Yang terhormat Bapak Haji sapa? Iyâ, rèng ghi' soghi, marèn ta' èsebbhut. Tapè mon terhormat kalabân adab, maka kehormatan nèka terros sampè' abadi, langgeng sampè' ka akhèrat. Dhâddhi orèng sè terpuji, dhâddhi orèng sè terhormat. Naam. Nah, jhâ' sakèng orèng terhormat nèka bi' nasab, waduh, rèpot ghu sampèyan. Ndak bisa, adab ndak bisa berubah. Nah, ontong ghi' kalabân adab. Sala'na rèng biyasa, ghi' budhu, ghi' ta' andi', ghi' korang ajhâr ta' andi' adab, wah. Sè tamba po'-nompo' jâ. Malarat kuadrat nyamana, ya. Ca'na ghuru kaulâ, bilân teppa' èghigirin polana en-maenan katho'. Katho'na kanca santrè ghâ' en-maenan. "Man tarakal adab wajaba alaihi santap." Waduh, langsung èsantap polana ta' andi' adab. Nah.